Gagak, burung cerdas dan misterius yang seringkali diabaikan. Dikenal karena kecerdasan mereka, gagak dapat mengenali wajah manusia. Gagak bisa ditemukan di berbagai habitat, mulai dari hutan, padang rumput, hingga perkotaan, menunjukkan kemampuan adaptasi yang luar biasa. Hebatnya, gagak juga menggunakan alat sederhana untuk mendapatkan makanan, seperti menggunakan ranting untuk mengeluarkan serangga dari kayu. Mereka sering mencari makan di tempat sampah atau sisa-sisa makanan manusia, menunjukkan adaptasi mereka di lingkungan perkotaan. Gagak juga memiliki kehidupan sosial yang kompleks, berkomunikasi dengan berbagai suara dan perilaku. Makhluk hitam ini adalah simbol dari misteri dan kecerdasan alam.